Sekuyiminyaka elishumi elinesithathu elityala likaJaji John Hlophe litsala kwaye lidale ukuba igxekwe kabukhali ikomishoni ejongene nokuziphatha kweejaji. Uadvocate Glenys Breitenbach olilungu lale komishoni kwalilungu le-DA uthi ziliqela izizathu ezidale ukuba kubekho ulibaziseko kweli tyala eziquka nezo zidalwe nguJaji Hlophe ezifana namagqwetha kaJaji Hlophe aphuma kumazwe angaphandle. Uthi oku kubeka ibala kule komishoni. We had, for instance, legal representation from abroad. Availability was an issue. Fees became an issue. Of course, there are systemic delays that cause delays, and we all understand that. Due process, the rule of law, access to representation, all of that is important. But the fact of the matter is that Judge President Hlophe was a very serious member of the judiciary, a very high-ranking member of the judiciary, and the fact that it took so long has certainly not enhanced the reputation of the ability of the JSC to deal with matters. Olilungu lombutho weJudges Matter umnumzana Mbekezeli Benjamin uthi ngaphambili bingekho inkqubo ecacileyo mayilandelwe ngakwiijaji eziziphethe gwenxa. Uthi ezinye zezinto emaziqwalaselwe yile komishoni ye-JSC kukuphungula iinkqubo ezilandelwayo xa kukho amatyala okungaziphathi ngendlela kweejaji. There are just too many layers in the system. The system is far too complicated. So you go from the conduct committee to the conduct tribunal, and then to the commission, and then back again. So those kinds of things should be resolved in terms of the conduct system, and should be a lot more streamlined so that it can move a lot faster than it has so far. Kukholelwa ukuba elona nyathelo linokuthathwa yile komishoni kukunyanyiswa kukaJaji Hlophe, nanjengoko kulo nyaka uphelileyo iijaji ebezinamatyala phambi kwebhunga elijongene nokuziphatha kweejaji ziye zanqunyanyiswa kungekabikho neziphumo. Uadvocate Breitenbach ukhutshiwe kwangoku kwiingxoxo zale komishoni ezimalunga nesiphakamiso esiza kuthathwa sisiwe kumongameli Cyril Ramaphosa malunga nalo mba kaJaji Hlophe nanjengoko kwezopolitiko. Kodwa uthi ukholelwa ukuba uJaji Hlophe ngahle anqunyanyiswe. I agree with Mr. Benjamin that the matter is urgent, that there's a strong precedent for suspension, and in my view, the suspension should be recommended. Le komishoni inikwe iveki ezimbini ukuqala kule veki ukuba iphonononge lo mba.